Cengkleng kono. Cengkleng. Cengkleng. Samurai. Sang Inggil. Inggil carane inggil jani. Aduh, benar, benar, itu. Grogi, Kak, grogi. Hah? Siapa ketek sini? Bingung. Aku sih bingung. Tumben, gitu. Ini benar, benar. Benar, jalan. Oh, kalau yang ini. Hah? Bisa. Bisa, ya? Sekarang gelas, sekarang gelas. Oh, iya, iya. Oke, luar biasa, tepuk tangan, tepuk buat penampung. Hari yang berbahagia. Hari yang berbahagia. Ngangsur aja sih. Cang ada yang beti nak kalau mau balik tuh. Tapi luar biasa, rame. Wih. Sandro, Sandro. Om Swastiastu. Ini pura apa masjid nih? Maksudnya ini maksudnya? Oh, orang Om Swastiastu ada sekarang nama saut. Ini jumuni mari pisan sira terus saut yang doakan gelem aku ke. Sisi tadi gitu. Kan sing ada yang saut. Nama saut kalau masker teman sih. Kikian. Om Swastiastu kembali. Siapa asas-asas? Mau masker? Ini jumuni mari pisan. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Wah, ini harus semangat. Tepuk tangan buat kita semua. Om Anugerah Kakabo Yantu Wiswanta. Artinya? Semoga pikiran baik datang dari segala arah untuk acara yang berlangsung hari ini. Benar. Tapi di Penarungan memang luar biasa, kan? Luar biasa, Nengnya. Mara jani cang nepukin terpal muntah. Adi terpal muntah? Weh. Cik terpal muntah. Nu. Ini hebat yang ini tuh. Yang beda anak saya misi panggung. Jadi mau misi panggung. Wantilan Jati, Dalem Jati. Sing ngawang-ngawang sih ini. Ini. Di Penarungan nih. Ini tuh. Di Mengwi Penarungan nih. Pokoknya di Mengwi ada kan lo macam-macam muda. Siapa dong? Cing lah bangkung. Lah? Tuh bukitnya. Iya. Ada bangkung kecil. Tapi luar biasa, teman. Luar biasa. Kawan sih ini. Iya. Tukang gong. Tukang gong. Uling Jakarta. Adi uling Jakarta? Iya, anu sulap-sulap. Sulap-sulap. Master Limat. Iya. Wong. Si Master Limat. Tapi luar biasa. Jangan itu, jangan ini di belakang itu. Maksudnya? Ané mokoh di belakang. Di belakang ada itu. Oh, Jego. Jego. Dagang ya. Maksudnya? Di, ya paling angkat jadi penabuh. Ada gitu? Damping anak bajang kanan kiri. Iya. Ternyata. Iya, iya. Itu merek lengis kawan sih. Merek lengis kan? Bimoli. Bimoli. Ya, mokoh yang penting lincah. Wih. Tunangan itu, tunangan itu. Sini. Jomblo. Aduh, ciping. Giatnya jomblo? Giatnya jomblo? Hah? Oke, Bapak. Iya, tadi sudah ngomong mau kalian apa? Lah, gini, Bapak, itu pacarnya dia yang tadi itu kok tua sekali? Omnya itu, omnya? Ya. Oh, Bapak itu, Bapak. Usaha kayak orang sing. Bapaknya dia? Ya, kasih ngakuin jadi bapak tuh. Nak bajang. Jen. Masih bajang apa sudah janda? Oh, nak bajang, masih bajang. Siapa namanya? Putu. Putu. Putu ada. Putu, Putu. Ah, kan Putu. Sing, sing. Putu. Putu, Bu. Iya. Putu. Oh. Putu. Putunya. Putu Ruseng Awang. Oh. Di Putu Eyen aja, nak, lu harus kenalan. Maksud? Siapa namanya? Mau tahu aja apa mau tahu banget? Aku mau kamu sama aku, Ida. Yes, gitu. Kok kamu aja? Iya. Dot, bae. Kok kamu ngeyel-ngeyel ini, kamu kata sentot? Siapa namanya tadi? Siapa? Gé Ayu. Putri Cening Ayu. Apa tuh? Gé Ayu, nah, Makassar nih. Nah, Gé Ayu, masih sekolah? Nah. Apa sudah masuk? Apa maksud sudah masuk? Maksud cangé kan, kalau masih sekolah, sing, apakah sudah masuk? Apa perlu dimasukkan? Dimasukkan ke sekolah. Ini kan sih malu, cuma tak itu harus berpikir, Mas. Boleh saya rayu? Ah, dapat cintanya aku. Ah, tuh kalau dapat cinta, kalau saya ngerayu, gé dapat saya nih. Coba man cinta. Au? Yén cang ngerayu, au? Gé man cang. Cang ikhlas, cang ikhlas sekarang ya. Sekan ya. Sumpah. Ci, ikhlas dah, gé, gé sing ikhlas dah, Ci. Yo, masalah. Boleh saya dirayu? Kasih pantun ya. Ya. Ingat ya pantun timbang sing itu. Ingat, minum jamu di pinggir kali. Cakep. Dekat kamu nyaman sekali. Asik. Bin, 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 bin. Baju batik indah warnanya. Cakep. Kamu cantik, siapa yang punya? Ah, cang bisa. Coba. Ikan lele di dagang lalapan. Artinya? 7.000 sih. 7.000 sih. Cang sing matakon harga. Maksudnya? Cang matakon arti dari pantun. Coba artinya. Ikan lele di dagang lalapan. 7.000 sih. Sing tuh, sing gitu, sing gitu, sing. Maksud cang yang cara cang tadi. Hah? Apa, minum jamu di pinggir kali. Artinya? Dekat kamu nyaman sekali. Oh. Ci, kali ini di dagang lalapan 7.000. Nah, itu sama. Nih, Depok. Ikan lele di Petén ada penguyuk. Ada, Lé? Beli sing bertele-tele, nganten ya. Iya. Cang bisa. Coba, coba. Ci warang ngomong pantun. Ah. Cang ngaji ketean. Ketean? Ketean apa? Ketean bahasa Inggris. Bahasa Inggris? Bahasa Inggris berhitung. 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 Contoh, contoh. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Ya. One. One. Wantah ati ané tresnain beli. Yes. Two. Tuah adi ané ada di hatin beliné. Oh. Three. Seriat-seriat payun beliné nepukin adi. Oh. Four. Fokus beli nepukin adi. Ritatkala adi makenyem ditu adi. Sing mungkin, sing mungkin. Iya, maksudnya. Sing mungkin tidak makenyem, boleh. Bibirnya mesti perban. Benar. Masker. Ah, mesti masker. Meskipun dengan masker, tapi dari dalam hati. Oh, benar. Hati ke hati berbicara. Oh, gitu. Oh, pahit, pahit. Pahit, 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 pahit. Ada rasa yang berlipat kalau kan boleh ada di samping Adi. Oh my God. Pahit, sik. Sik, sik, belinya sakit tadi. Ya, jangan ya, Beb. Adi sisi ini, si anyang-anyang nih. Iya, nepuk ini sik. Kan sik. Sik. Sik, sik. Belinya sakit. Ya, aku juga sik, ya. Ya. Sik itu. Men. Ada sik, sik. Oh, sik, sik, ya, sik. Seven. Seven. Seven-sevenan beli ketemu ngalih Adi. Ah, yén mau ketemu ngalih Adi, odor, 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 odor. Hai. Si tenang, si odor, odor. Sik, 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 seven, eh, eh, eh. Pindah, eh, eh, eh. Makasih beli di itu atau Douglas. Kawan saya ini Douglas. Douglas. Dog. Dog. Cicing. Gelas. Gelas. Gelas tuh. Gelas, gelas. Agak timpal sing dipaci, ya dan bukan dipaci. Hidup, ya. Ci, ci macam-macam. Hidup semangat tuh. Kenapa itu hidup? Iya. Karena mau ibi mau vaksin. Tapi adi saya makan lo parah nih. Lo vaksin lén tuh. Cuma kulo cari jari mau vaksin, makan lo parah. Vaksin rabies, belum saya vaksin patun, saya ada vaksin vaksin. Kan ada nih Douglas. Oh, apalah itu semua nama. Tuh agak bisa aja ada nih. Saya ada nih. Nih. Selalu nyisip. Banyak tuh sama kamu. Oh, yang beli ini Douglas, tadi yang nenek Chihuahua. Jeneng Chihuahua. Wah, dia Douglas tuh. Ci ngawang-ngawang. Mana tumben ada adik kecunduk jani tuh. Benar. Apalagi raga jani ngibur. Jani ngibur, adané raga di Jordan. Adané raga di Penarungan. Sing satuané ya. Ci Jalan Gula tuh adané ini. Adané raga di Kediri. Wah, tuh ya. Ngiring Dané Mai. Mana saté? Oh, ajak nguyut ci di Bancingan, apalah sedang cek. Dagang saté nih. Ada, Beb. Dagang saté. Apa kalau ada di putih, Beb? Ngawak-ngawak si orang kalau dagang saté. Kalau, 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 emanten ning nganong kita ning nyengkeng dini dagang. Oh, Pak Ano, Pak Ano. Pak Ano. Wéh! Waduh, Anom, ci bala. Oh, ketawa, Pak Yan Anom kan nih, Pak Yan Anom? Pak Anom nih. Pak Anom nih. Pak Anom. Nah, ya biasa, kan biasa. Pak Anom. Tugas lu gitu, Pak Yan. Biasa, nak punya mau nawang ini, Pak Anom, Pak Yan Griyo, nawang. Manten ning Anom, manten ning Anom, kalau. Oh, manten ning Anom. Manten ning Anom. Oh, tukang lonte berarti ini. Bener. Tukang lonte ini, tukang lonte. Mana saté curang? Nyén, nyén mana? Nyén mana, mana saté? Ci, ya, Cak. Ini jauh mana saté, busan goreng kalau. Oh, berarti jadi mengganti. Mengganti, Cak, ya. Ninja mana saté? Nyén, ci, nyén, jangan ayam ribu. Ayu bener, ada waktu. Oh. Oh, ayu bener, ayu bener. Cang, ini masaut, Cang. Biasa, ci, masaut. Masaut. Ci, masaut. Ci, halo-halo gitu. Ah, kolo, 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 pemedal mana saté itu, siaga, siaga. Abang, abang, ini mana saté. Abang, abang, ini, abang, abang, ini mungkin yang medal. Napi, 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 napi. Ah, Tedung Agung. Tedung Agung sampun. Ala lontek. Sampun. Sampun. Ala lungka. Sampun. Gedang sampun. Disinfektan sampun. Disinfektan sampun. Sampun. Masker sampun. Sampun. Cuci tangan kan terus. Wéh, kemudian gen si gitu kalau masalah. Ini kan isi mematuhi 3M iki. Orin jam ini. Iki. Raden anu Gusti Dupa. Iki. Sing main cuci tangan, mau sih. Kayaknya cepot di pas mati langsung Pak Yusuf. Pak Yusuf. Tulen tuh. Tulen. Tulen. Ya, ini makan, terus, terus, mendadak tuh. Ayen gitu, Pak sing tadi, celapak, celapak. Jalan dulu kan, kene, oh. Semua lengkap, kita kok. Wari wangkah mangkin anom medalnya. Gaji, gaji. Orang musuhan lu, kan? Orang musuhan lu. Kéngkén musuhan nang lo kéné, boleh. Suah kalah, ya. Wong itu. Wah, sekenepun rakyat. Oh. Tolih, tolih, tolih. Rakyatné tumpang dagang tepung. Hah? Rakyatné tumpang dagang tepung. Wéh. Tapi wah, sekena saé kan kalau saé. Oh, alian saé, alian saé. Oh. Review. Review. Yén mari Pempatan Agung, ring Pempatan Agung. Wah, waluya sakadi Sang Hyang Cicing. Wéh, sing ngawak. Di Pempatan tuni kota ada cicing juga. Sing, ayo cicing belum. Kan, aduh, di Kanabi. Yén di Pempatan Agung, ayo bener. Yén di tengah jalan. Ika wau dia lewat, tepuk tangan cicing di Pempatan. Kawan, kalau ada cicing itu, sing to, sing ketemu. Sing itu maksudné. Kéngkén maksudné. Yén di perempatané, sakadi Sang Hyang Brahma. Sakadi Catur Muka. Sakadi Ajeng Ratu. Ah, aro, aro, lanyo, lanyo. Ki lanyo, lanyo. Kali perempatan warung. Mapi, mapi, nawang ajeng kala Betara Brahma. Ya, saya yakin. Iya. Yén saja cinangan, nggih, arep ida purin ajeng. Nggih. Purin ajeng Ratu arep aja. Cirin-ciriné, cirin-ciriné ada, ada dalu. Wah, apa tadi? Dalu. Apa tadi? Po. Ah, waduh, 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 waduh. Alu. Ah, kemarin kan alu, alu. Nyan waruné. Nggih, wis ya, Mas. Nah. Wénten kukul. Oh, kukul. Saya ki pas. Saja ya, nah. Jadi. Oh. Patut tiang ring Ratu kan harus nyawang masih aja Ratu. Nah. Siapa ya? Saya, ya, jam. Dados pun, dados pun. Kamu kecok. Keles, betul. Makelo kala cangcang dini kén jaja. Makelo cangcang kén jaja. Ada né kala dini di jagat Kediri Raja. Kewati. Suba saja mabesik mangkin. Makelo macangcang PHP, harapan palsu, suba jadane matang ratu mau jadi raja. Anak nyancang prau di pasih, nyancang damar. Lih kala cangcang. Kejangkep pada jadi beda. Awak kita. Nggih, no. Cara damar di langit, cara macangcang di tengah pasih, perahu tengah pasih, ngamah sing karuan. Karuan-karuan. Dengan tadi kalau Nah, kita katanya orang belicu. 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 Beli susu. Bah, bah. Ada kalau mau ngelah susu. Bah, bah, bah. Belicu. Susu apa kakek, oh? Belicu. Susu apa ini? Keren, belicu. Beli apa? Belicu. Apa ini? Ya lah. Belicu. Belicu. Cupa. Ya. Cici apa, ci ngomong itu? Lo ci macam-macam. Hei, udah ci ngomong gitu. Ci wangi, wangi nyari ada kalau. Nih, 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 kan. Kalau nak korek apa, lanjut, oh, ya, itu. Pusing. Ada ci kalau sama. Kan ada, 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 ada. Beli cu belanjo, belanjo. Ci udah ci belanjo, belanjo. Boleh banget itu, Pak. Kalau nak cenik. Tadi kalau nak cenik. Kambul. Benci gitu tuh. Belicu, belicu, gitu yang Cina. Benci kok lama ci ngomong. Mana takkan nak udah kode tuh. Belicu, cu, ini saut cang lo. Kambul jadi. Itu masalah kambul sih masalah. Saya masalah, saya cuma ngaji ya, kan? Iya. Ci. Iya, Ci, Cang. Yo. Yo, ya. Bagong jumpa jadi macam-macam sih. Ah, tolong. Ci, ah, tolong nih. Men tuh. Kan kengken ya nih. Kengken ya nih. Kakaknya demen ngibur, demen gending-gending. Oh, gitu? Ah. Ini gending, gending. Oh, gending. Ah. Kadang-kadang gending. Gending aneh, ganti, ganti. Gending aneh, aneh. Gending, gending. Cicing kawan, aneh gini. Sini, jangan, jangan, jangan. Kan ada gini dulu. Lalawidi seger semongkone. Perasaan yang tanpa sadar. Cih, jangan, Cih. Saya masih ting, ting. Ya, gitu sih, kayaknya cuma itu tuh. Kan pas. Biasanya kan dia. Oh. Jadi di pasar, saya masih. Gini, gini, gini. Gini, gini, gini. Bisa, bisa. Bisa, nadanya di, oh, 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 di mana? Oh, apa? Oh, iya, apa itu? Apabila anak keseleo, asam urat, dan penyakit. Kejengklek kula. Kejengklek. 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 Tulungin, tulungin, tulungin. Isi, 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 isi. Aduh, mana, aduh. Aduh. Mau kiri buang tuh orang. Maksud sih, Ken, Ken? Apa sih? Kiri buang. Mengunyi. Mengunyi, Ken. Apa lo ngambruk? Kalau mau buang anu itu oraha. Pantas mah kesuur. Tuh. Persis cara buat eek. Asane pesut itu. Saru pun mancing. Ken. Antara entut ada sing kaya. Beda tipis. Beda tipis. Aduh. Ini aja seken ya. Hah? Yo, oke. Ayo tiga. Né jani paling murah. Nggih. Ayo, paling murah. Ngalih hati kali. Ah. Tip temen. Ya, tip pagi kali. Intip. Kok ke taman? Ayo, nah. Berangkat ke Berangkat ke taman. Benar. Oke, aduh. Nggih. Ayo, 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 ayo. Ya. Ampun ketemu. Ada yang kita. Menang. Habis saya terus, terus. Anak ati. Budaya. Oh. Tepang icang. Ayo, suud. Suud. Jadi gini, jadi. Berangkat, jadi. Berangkat. Kalau pun sih, mau tambahin itu seperti. Kamu jadi alih. Nyebrang jadi BPD.